ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯔꯣꯖꯤ ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯄꯪ ꯐꯠꯇ ꯃꯅꯦꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯦ ꯃꯕꯣꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏ? ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯤꯁꯦ." ꯁꯅꯥꯍꯟꯁꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯍꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯈꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯅꯗꯤ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ, "ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ?" ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯧꯁꯤ. ꯏꯁꯨ ꯑꯍꯟꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯄꯤꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯒꯅꯤ? ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯁꯈꯤꯅ ꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯊꯪ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯒꯦ?" ꯆꯥꯎꯕꯅ, "ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤ." ꯁꯈꯤ, "ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯁꯨꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ." "ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ. ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯨ. ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯅꯪ." "ꯍꯣ, ꯑꯩꯗꯅꯦ ꯆꯪꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ." ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕ ꯃꯆꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏ ꯅꯧꯔꯤꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯈꯤ꯫ "ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯨꯛ ꯍꯥꯕꯤꯔꯣ. ꯐꯝꯖꯥ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ." ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯗ. ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ." "ꯏꯁ, ꯃꯆꯤꯟꯒꯥꯁꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ." ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ?" "ꯍꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯖꯗꯦ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯅꯦ ꯑꯣꯟꯖꯅꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ." ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ, "ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ 100 ꯄꯣꯛꯑꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯎꯏ. ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ, ꯐꯠꯇꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯁꯨ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ. ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ." ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯅꯤꯅꯤ." ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ, "ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" "ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯁꯦ. ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯤꯡꯈꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ. ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎ." ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯦꯗꯅ. ꯁꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎ." ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ." "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ?" ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ, "ꯄꯤꯔꯣ, ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯣ. ꯑꯩ ꯄꯝꯒꯦ." ꯁꯈꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ, "ꯁꯦ, ꯅꯁꯨꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ. ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯨꯒꯁꯦ. ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ, ꯅꯣꯛꯀ ꯅꯣꯛꯏꯁꯦ. ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ, "ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯃꯔꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ?" ꯆꯥꯎꯕꯅ, "ꯅꯃꯥꯗ ꯍꯪꯉꯨ. ꯅꯃꯥꯅꯅꯦ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ." "ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ? ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯌꯦ." ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ, "ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯧꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯣ."
Nangsu kuire yumda leirꯛꯏꯁꯦ पैसादी चटपगी लोइबा नाइरोय सनाहन वाखन ताजरी इमा ऐसु खलमलिबने थबक चटपा हौरसिरा हाइदना सखी नखोय अवांगिने तासहोय आ सरदा थबक सुबा चटकनिन हाय अदा यहौनबा खल्लिबा इमानदी अदुदा इमा अदुदा कैदौरबा तल्ले मु हारकदौरिब्रो अदुगी नतेदा मेमथोइना थबक इंखांग तौबा ngambगा चटके खनबा चावबसु मसु अदुबु लक्नबदु लेपलगा हाइरे अदुने अइना हाइरिसिसु अदुबुने नमाचिना हेक्ता यादे आ सहरदा चटपदा यहौनबाना हेक्ता गिरिगिरि तई सनाहना सहरदा नट्रबसु थबक सुफम अतै लेरिसिदि अइना हाना सुरंबा मफम अदुदसु लाओना हाइरेइबने हो सहरदादिने पैसा चावियना हाइ अदुगी हाइबने हप्ता अममुक्ता ngaइरेदना अदुगा खनरसे सखीदी मचा अदु थुना चलहनिंगबने अदुना साउना हाइरे खंगजे खंगजे नोइन थोपा तौरो अखोइदिने वागा मत ngangjaroi अपंग फत्तबगी हौनबी असाउबदो मपान थोलै सनाहन मरौ लेना नोक्तुन हाइरे इमा हप्ता अमा फौबा ngaइबा ngamlaroidro हंदक चटपददी नमौ नुपीसे बुरगा चटखरदबने सखीदु खंहाइ खंजिन हाइरे करिया मौ लैत्रबदी इमुंगसिगी थबो इंखांग मयामसिना कनाना तौगदौरिबा यारो यारो नुपी अमा पोक्सिलगा असु कुइबसिसु सेवा तौहनबा अदुगा हौजिंगना पुख्रगनी काइना मौ हाइसिदी इमुंगी थबक तौनबा अमदी ममा मपागी सेवा तौनबा लैबा चाव नोक्लगा हाइरे ममा नंगसे पंगदी पंख्रेदको ओ मोइगी फनबा हाइबसे अपंगबा तारबा सखी साउना पु हवले अदुगा अमुकसु हाइरे नुइ नपाना चाना थोपा तौरो आई वागा मत ngangjararoy मागी मतौ अदुदा चावबगा सनाहनगदी नोक्तुना लैहौई नुमिदांगी तुम्बा चंगनबा मतमनी सखीदो फमुंगदा हिप्तुना मखुल अदु थेक थेक्तुना उरुम मुरुम सोंदुना लै नुमित क्यानि वाले माना चखिदोइसिबो इमौ नुपिनेना लैसारिङैददी यामनाने पाममबने हौजिक्ति सुम नुसिरक्तरे नुपा पोदि खरसुने नुसिगे तौने नुपी अमु पोक्सिले अइनाने मा नुसिदिसे मानुबुदी केंता तौरकपा नतेने चावबा तुंगलोमदगी कनाना करी तौरइनोने सखी खप्रे खंगे अदुगा पु हवलक्तुना हाइरे खरी थुएना तौबिरिबनो हनु थंसिदा अमुकने खंगहलक्तना चावबदो नोक्लगा आइमा चुमना हंगबसिबो खंगहनबो ओइना थोअबरने करी वाखन खलिनो अदुक थिना खंगलिबदुबो करी खंदौरिगे नोइगी वाखन फत्तबगी हौनबिने पाखन खंजनमिदा तौरअनु ममा नंग हेमलिको पाखन खरा ताउको सखी वाखन खली अइना ngसाइदगी nganglibदुबो ताहौबा जालने अदुना अई साउसिनरगने तुमख्रगे सखी अहिदने तुमजाख्रगे अदु हाइरगा फैसुसु चिंखलगा तुमख्रे मेमथोइसु मसा अदु कंखलगले थबो इंखांग तौबसु ngame सखीना सनाहनबु थबक चन्ननबा कन्न हाइरी सनाहनदि ताबिदे सखीना इबुंगा इमुंगसे अवारपा ngakta ngaisele थबकदो चन्नबा तौसिदा इमाना कईगिनो ऐसे असुक यामना थबक चलहनिंगिसे चलहनिंगबगी ngakta नतिने नपागा नंगदा नुपानी इमुंग असिदा नंगना सुद्रबदे इमुंगसे कमाइना पुने हौजि इमुंगसे पत्ततना चानबा लैतबदुदि ओइदेदना युमसिदा ngayakta फोबने लैफों खंगदेदा सखी मचा नुपाददि ओइररोय खंगलदुना ममौ नुपीदा अम ओनसिलै सना लेक थोखिबगा चाक थोंलिबि ममौ नुपीदा अम ओनसिलै मसक मतौ फजबि इमौनिना इचा नुपासिसुने फद्दी सुमबदौना सुमदतख्रेने खरा लैरदि इमुंगसे नंगना पानगे हाइरअनि इचा नुपासिदा नंगना खुमलकद्रा हाइना ngayakka sungairi poni मेमथोइना करी अमता हाइरक्तबदुदा सखीसु तुमिन्ना थोक्रे सनाहनसु मयुमदो थादोक्तुना सेन तानबा चटपा तारे हयेंग चटकनी हाइबगी ngasiगी नुमिदांगनी मेमथोइगा सनाहनगा फमदुना वारी सानरमे हयेंग अयु ngataना चतोइने नंगबुसु थादोकनिंगदे अदुबो चतबदि यादे टेक्ता काइदना हलकपा ngaijरमगे लापना लैख्रसु नचागा अयना नंगबो हलकपा ngaihori हाइबा सिदि खौबिगनुको कैसु कुइनदि लैरोइदा हाना लोइसलमदबा थबकसिंदो लोइसलुगे मधु लोइख्रदि युमदा लैरगा तौबा याबा थबक ओइना थीरदबनि अैखोइ पाबुंगना हाइबा सिगी खुन थंगनबदा लैबा अैखोइगी फ्रामसिंग अदो अदु ओइना यंसिलसे होय होय अदो
ai leitringeda imana nganglabaso nangna sin khungganuko leikai misu phatabani pabungbudi nangi misangda leigani mem thoina khumoi kaisu aibo adumaina yamna tawbadawna ahaloibagi pangang angjarini ai kemta khandese ado thenkrani nangsu hayeng anta chatoinina tumna batawrase sanana ngasi gi ahingse loihaningdeda ahana nungsibadagi ngasina hen nungsi nangse khwaide hena nungsibi nangna magul leiba khudol amamu pibire nakhoi animak aigi phamdade atama posakumbani memthoi mahaki mapuroibada nungsina yengduna lei mapuroibagi makut aduda nungsina nanbiduna haire karigi wakan sontaribano hakjang ani lapnarabaso thamoide naksinaduna leiri nangbu halakpa ngaijaramge thabakto ningthina pangthokpiramo ai adom lengdana leijaramge memthoido mamitagi mapisu tapna tarai chanahana kaygi kaplino nangna dumai tawrade aidi kamai satkene hojikta aingona thawna haplamlaga nangna mu sothagano madu hairaga memthoigi mapi adu tapna taithokpirami nangbu nungsibagi pirangni thenkrani potharasise lao memthoibu konbiduna phamung aduda purei aduga pothahali masu pothare nongalaga sanahaldu chatnaba koirang langi sanahana chatlamdaida memthoida tattan hairami phajana layuko imaga managano aibu halakpa ngairamo kapamganuko thawna laibiyoyo imana ningon pupini haina thina nganglabaso nang khangduna leiramuko ningol leirabaso aikhoigidi minna uba manini sanal lek satkibaga nonganbadagi sakido mamong nupibu otpa horei ngasisu amu phiron mayamda puthokduna mamong nupida suhannaba tawri sumang matongi urum khara phangba mafam aduda memthoidu angangi phiron khara suri tanja aduda manipok saki tholaktuna haire napaga aigagi phiron khara subado yaw memthoina ima phisu hidak su loigre nusa su sagale hayeng subada yawrage sakina is kaya da ngamlibanone phi kitang su haibasida ngammiga ngamoiga mauna khoise tatkheda ko ngamoi haiba nati ima hayeng suragi haibani memthoi wakhanda khali batinsina makoksida eksudatba adu phobo hek peloi nasa yam sonbasu nate mana kok surasu yabado ini pokane loina saini ngasi yai na chum saki prap sangkhraga phiron mayam ama puthokduna amuk tholei se ngasi ne kangnana ba sugadabani phisu hidak su de nana thokpa tawraga leirujo memthoidu porok hek sai sawbasu masunu pipamduna tholei phiron mayam da ubada haire kainu ni mama phiron mayam sidi imong nupina loina sudorobrane siba saki kumbam khangdi chawba changchillaktuna phiron sing adu yengi chawbana amukta setnadriba phiron su yawrini mama nang madoinara hanu thangsidane chai chaningbro sakhidu lali khumlei kainu ni mapa ngasidi aidi ahango oirakpasida amotpa pakpo oin urure chawba mau hawalo angangse lause ai thabak toge sakina karino mapa memthoidi machin khumdana noi chawbana amotpa phiron sisu nasugi phiron singsisu nangna loina sugadabani namong nupise angang lawja sano sakhi phisu hidak laite haibani o ai bigi paisa do nangna leirujo nangna phi subado udaba kuire aina ne sida phamlaga nangna phi subado ai yenge sakhi upai leite mamong nupi adu otki khallubani ma woina otpire phi adu mana suba takre phi suba tangkhai chalakpada chawbana haire mama thaina ibane pakhang leisabi oiri kanda leikai gi pukhi achobada nangna phi subado aina irujaba tholakpada nanga thengnabadagi irujani ga kawai nang woina yengaga leibado nokphet ka tawdana nangna phi subado matamda nungsibani do saki mahaki nakal oiramna phamliba chawbada paini yengduna haire ngasi aina ne choningakdana phi ga se sudabidane thamlamni ko nang woina sujahujani khudomigado thinduna ngangli chawbana namong nupidari nang ngasai ngasi gi numita kanghangadabani haidaine aigi phiron motabasu loina sudokre
ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯀꯣ ꯁꯈꯤ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯪꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯇꯨꯝꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨꯕ ꯁꯈꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯄꯥꯈꯣꯟꯒꯁꯦ ꯁꯤꯔꯛꯇꯅ ꯉꯝꯃꯤꯗ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯣꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯕꯅꯤ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯊꯣꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯒꯁꯦ ꯀꯞꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯛꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯉꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯄꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯈꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏ ꯌꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯇꯝꯒꯅꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯈꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯣꯏꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯨꯒꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯞꯄꯤꯁꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯁꯈꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯨꯔꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥ ꯆꯦꯜꯍꯧꯕ ꯐꯗꯣꯏꯔ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯒ ꯉꯝꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦꯁꯦ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯄꯤꯔꯣ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯅ ꯂꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯞꯄꯗ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯃꯕꯣꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯈꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯩ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯈꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯨꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯆꯤꯛꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯗꯔꯒ ꯐꯥꯗꯔꯒ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯈꯤꯅ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦꯅꯦ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯁꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯃꯔꯣꯟ ꯁꯨꯕ ꯁꯨꯗꯕꯣꯏ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯠꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯟꯊꯤ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯟꯊꯤ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
Saki imongdagi tholakduna manggonduda lepduna mamau nupi Memthoi bu kauri. Memthoi! Memthoi! Ngasaidagi phamungda leiribadubo wadribro? Memthoina Tajari ima. Memthoi machinda murum sonduna tholai. Imungda leiraga adum haiba yabase. Leikai tanaba amu koilawe laweba. Phamungsida hojikta changbada ngairi. Sauninga haibanida. Angangi haktang sumbasida isanaga nungaitabani. Ine bukni kainane sum henjeleba. Memthoi du manggonda Manipuri leptuna leirambadu haire. Kai haige ma. Kai dauraga leige. Adu kuina changlibadubo. Chalo santhi kulujo. Horengi ne sak thongningai leiramoy. Halakpaga santhi charaga numidang nangnaba kanghangadabani. Adu natrabadi horen chara henjani. Ima horengidi sing akangmana dum thonglagi. Ai kokse yamna si. Isasu kirum tawi. Yaro. Aigi sinthakta khumlakanu. Aina haise adum taw. Chalo. Angang du sune oraga buko. Adu natrabadi nang yum sidane leiba yaroi. Memthoina Ahoi ma ai chalurage. Memthoi sauningbana di loirabani. Masa adu posinduna santhi kunba tholei. Nungaina tumjariba masa ado nungsana yaibada tumba kairani khanduna jaruna tumpham phajana sembiduna jaruna nungsa khanbiduna thambirami. Memthoi su anakpa adwaiduda santhi khunduna lei. Dauna yarisu mafamduda santhi mayam ama tarami. Ngayhak leiraba tungda Memthoi masadu yam ka hena nungairaktre. Mazanupi adusu hogalei. Aduga puna makhut samduna mayumlomda halami. Namidangi matamni Memthoi masa yam kana ngamlaktraduna phamungda hiptuna lei. Zawbu changlaktuna haire. Imo ibema. Pabungna amaibasu kaukrabani. Laani. Memthoi du ison sona khumlei. Kaudrasu yabaduda baba. Masa matomda phajakranida. Zawba. Nama sakta asiga nang nabonga khangamaroi. Ibungodu sune thuna yumda halaknaba pau chenkrabani. Amaiba laagane phajana yengalasi. Adudi pabungsu amuk thokragi ko. Somda chakhumdana kamdauri. Saki chak thongnaba tawri. Ichausu langi. Nungsada ngayak leirubagi masangamdi kaina. Hojik kangine mausingsidi. Aikhoidine malemse ikokta thangal ibani. Malembu na kokta thangal pisanei. Bema nasana tawbana nasana phangbani ne. Karino moi babo. Imo se masangamdi khangna nangna santhi kunba tharaga. Aduga sida aphabiga amuk sadana. Moi babungsu namong nupigi michang changbado khara khit hemankhre. Khara sulepiro. Aikhoidi aphaba mi sagotchaba. Yare thokro. Chang hekta thongge. Nangbo chak thongba hairibro. Namong nupi oningbrabo nang oina otpirene. Namong nupi masa ngamdrabanina nacha nupasu halani. Nang nungaini. Yare chalo. Tanjaduda thoibidu taping chinsilaktuna haire. Bubo ai injang semge. Zawbadi nokduna. Is kayada nungsiribanone. Isu sibo insang semba haigadro. Mamana ko bubokda hangona haye. Napugane ada laiduso amu yebiranu. Thoibi mapudo onsinduna hai. Bubu mamana ne bubokna nganglasu bubokdana chinkhunganu phatti haiba. Jawbana bubokdi phatabine naboka managanu. Bubokdi phaina. Jawbana nasu nabelna thokane tahoro. Ai thoeko mabo angangdi ka phalakanu. Jawbasu ngangangduna thokri. Thoibi maboka thabak tawminari. Machinsu lepte. Maron subu sudaboy pangangda ngangi. Amuksu thoibi mabukda yengduna haire. Bubo kaigino aina ngangbada bubokna khumjrise. Saki amuksu nungairaktre. Moigi thembi hoigidi mabukna ne pochu bobi achapochu leibi. Anda bubokdi aina ngangba phobo khumbide. Aina ngangba khumbidrasu aidi sungsau chawbiroi. Aidi ko bubokse nungsi. Mamada thina tawbadi amuk sauninge. Anda bubo aina nupa natrasu hayeng wai bubo hoine luna tawdoine. Saki wa tapna haire. Masua bubugi manakta leiruso. Nang warani bubok tahorage. Thoibi hoi bubo hayamlaga hawatuna chatkre. Saki wakhanda khandana lehawi. Aise yam phatreko. Karisu khangdriba mana
ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯃꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯁꯈꯤꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯏ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯈꯤ ꯏꯁꯧ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯈꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅꯕꯨ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯁꯈꯤꯒ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒ ꯌꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯡꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯏꯄꯤꯛ ꯄꯤꯛꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯗ ꯆꯠꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯒꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯥꯏꯔꯨꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ ꯁꯈꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ